PNTL detein joven na'in-rua iha Hera, tanba alegadamente uza arma branka publika iha média sosiál. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Polísia Eskuadra Cristo Rei hamutuk ho ekipa sekreta sira sesta ne'e halo atuasaun ba joven na'in-rua ne'ebé utiliza arma hodi publika iha média sosiál, no alegadamente joven na'in-rua ne'e envolve iha kazu konfrontu ne'ebé akontese foin lalais ne'e iha Hera. Armas brankas ne'ebé mak akontese iha Hera, ne'ebé mak sira koko sira-nia armas brankas, rama ambun, hanesan rama ambun, hanan ai ne'e. Tanba iha ne'ebá, iha domingu ne'e mosu konfrontu entre grupu rua arte marsiais. Tanba matebian ida ne'ebé mak mate iha Hospital Nasionál, lori ba mosu konfrontu tan. Ne'e mak sira bá preparasaun atu halo asaun ba malu, mak sira prepara sira-nia arma brankas hanesan rama ambun para atu hodi asaltu. Ami-nia ekipa sekreta husi nasionál, SIP nasionál, no mós koordena ho ami-nia makikir SIP Dili nian, no mós parte patrullamentu Cristo Rei ho Tasol, hodi atua kedas tanba virál TikTok ou média sosiál Facebook, ne'e mak atuasaun ami to'o kedas fatin ne'e tanba atu hamosu konfrontu ba insidente ne'ebé mak mosu tiha ne'e iha domingu ne'e. Ha'u hanoin sira prepara, buat ne'e memang sira prepara duni atu halo asaun, atu hasoru, ita hatene katak ne'e entre grupu arte marsiais. Suspeitu na'in-rua daudaun ne'e iha hela sela Polísia Eskuadra Cristo Rei, hodi kumpre oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku. João Carlos, GMN.